Jesus and what that meant. And if you remember, as we're going through this study in Ephesians, if you remember, we're looking at this idea of what does it look like to be in Christ Jesus? What's our identity like? And how do we begin to belong to the identity that we have been given because we are in Christ Jesus? Bueno, ahora vamos a continuar estudiando Efesios sobre lo que viene siendo nuestra identidad. Nuestra identidad es estar en Cristo Jesús. ¿Y qué es lo que nos corresponde a nosotros cuando nos decimos estar viviendo nuestra vida en Cristo Jesús? And so it's us seeing ourselves as we are, which is in Christ Jesus, which means what? God no longer sees me, but He sees Christ Jesus. And as we walk this earth, it is how do we embrace that in our life and begin to faithfully live out what we have been called to be. Y es como, viene siendo cuando vivimos en Cristo Jesús, Dios ya no te mira a ti, nos mira como a Jesús también. Entonces, para poder entender para qué fuimos llamados para la misión de Dios aquí en la tierra. And so last week, we began this walk through verses 3 through 14. And if you remember, this is the beginning. We're at the very beginning, kind of working towards the middle of this long sentence that in the original Greek is 202 words. It's this cohesive statement about the redemption story of God for mankind. Estamos en medio de esta oración que procede a lo mejor de 202 palabras que nos comparte el plan de redención de Dios. And last week we looked at God's will. And so we looked at the part that God played in this. And remember, what were the two things that we said we were because of what God's will was? Chosen and adopted, right? Algunas personas recuerdan las dos cosas que miramos la semana pasada, que fue que fuimos escogidos y fuimos adoptados por Dios. And so today, we're going to look at the second part of this, and this is the work of Jesus in God's redemptive story. Estamos mirando ahora la segunda parte, que es lo que viene siendo el trabajo de Jesucristo en nosotros aquí en la tierra para la redención. And there are the message notes there in your basket, but there's this one essential truth that I want us to walk away with today. El mensaje está ahí en su mesa, en el papel, pero hay una cosa específica que queremos que ustedes se vayan el día de hoy entendiéndolo. And here it is. There is nothing you can do to earn redemption, and nothing you can do to pay Jesus back for redeeming you. It's all about grace. Stop trying to earn it or pay it back because you can't. Y es esto, no hay nada que puedas hacer para ganar la redención, o nada que puedas hacer para pagarle a Jesús por lo que Él vino a redimirlo. Se trata de la gracia. Deja de intentar ganarlo o devolvérselo a Él, porque no podemos. And let me tell you this. I believe this, that if you will allow the Holy Spirit today, wherever you've walked in, whether you are a religious person, you don't know Jesus, you've walked with Jesus all of your life, I believe that if you will take the time today to let the Spirit speak to you through this truth, it will change you. Y yo sé que el día de ahora, no sé si tú eres una persona religiosa o no eres una persona religiosa, pero que hoy salgas de este lugar, que salgas de este lugar creyendo que Jesús puede hacer la redención en ti. So Ephesians 1:7, and we're going to look at the first part of 8, and this is what it says. In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of our trespasses according to the riches of His grace, which He lavished upon us. Eso es lo que nos dice en Efesios 1, del 7 al 8. ¿En quién tenemos redención por su sangre? El perdón de pecados según las riquezas de su gracia, que se hizo sobreabundar. So, notice that we have these two words. We've seen it a couple of times already, and it's these two words, we have, right? Notemos que tenemos que volvemos a encontrar estas dos palabras y son importantes. ¿Qué quiere decir esas palabras? ¿Qué tenemos? Throughout this whole first chapter of Ephesians, what Paul is showing us is that these things that have been done for us are finished. They have already been completed. And in this instance, we have been redeemed and forgiven. En el transcurso de este estudio nos hemos encontrado esas palabras y nos quiere decir que todo esto ya Él nos los ha dado, ya está hecho para nosotros, ya se completó. And so let's jump ahead. I want to look at the last part of what we just read first. And it says this, according to the riches of His grace. Eso es lo que vamos a leer primero. Avancemos de acuerdo con sus riquezas de su gracia. Here's why it's so important for us to understand this phrase first. Because in redemption,
what we have to understand first and foremost is that it is a free gift that God gives us. Lo importante que tenemos que entender y tomarlo para nosotros es de que la redención es algo que se nos dio gratuitamente para nosotros. This is what grace is. It's a free gift. Something that, like we said at the beginning, you cannot earn redemption. Esto es algo que se nos dijo al principio. Recuerda que al principio dije que no hay nada que nos pueda hacer para ganar la redención. And here's the reason why. Because we know that the Bible tells us, and it's crystal clear, that every single human being has one particular problem in common. And what is that? Y eso es lo que pasa. Cada humano tiene algo en particular. Y eso es lo que tiene en particular. Sin, right? El pecado, ¿verdad? And what does sin do? ¿Qué es lo que hace el pecado? Okay, so let's look. Romans 6:23, it says, "For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord." ¿Por qué es lo que nos dice en Romanos 6:23? Porque la paga, el pecado es la muerte. So sin brings into our life a spiritual death, and every single human that has walked this earth, besides one, and that is Jesus, has this same thing in common, that we have this sin between us and God, right? Quiere decir que todas las personas que estamos caminando sobre el faz de la tierra tenemos algo en común y viene siendo el pecado, excepción de Jesús. So that's the worst news in the world, right? Eso es lo más, ¿cómo se puede decir? Lo más peligroso del mundo, ¿verdad? So what's the good news? ¿Qué son las buenas noticias? That we've been redeemed. We have this free gift of salvation, of redemption, that is given to us by Jesus Christ and what He did for us on the cross. La buena noticia es de que tenemos este regalo de Jesús gratuito, que es la redención para nuestra salvación. Y eso fue hecho por Jesús cuando vino y murió en la cruz. And here's what we have to remember, that Jesus' work is in the middle of this entire verse, which was God's will. His desire was that there would be a way that we could be redeemed from the sin problem in our life. And so he decided before creation was ever made that Jesus would be sent to be that Redeemer. And I just confused you completely. Bueno, voy a leer esta parte. Muerte espiritual, la eternidad nos separa de Dios, lo que viene siendo el pecado, es lo que tu pecado nos da. Pero hoy hay buenas noticias. El don gratuito es lo que nos dio Jesucristo en la redención. Recuerda que Dios tenía un plan de redención desde el principio porque sabía que el pecado sería un problema. And so now we go back to verse 7, and this is what we read. In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of our trespasses. Ahora regresemos a Efesios al número 1:7. ¿En quién tenemos redención por su sangre? En el perdón de los pecados. So the free gift of redemption brings us forgiveness, brings us eternity with God. It frees us from the sin that's in our life, right? El don gratuito de la redención nos trae perdón, salvación y en la eternidad con Dios, ¿verdad? So then according to this verse, how did we receive this redemption? De acuerdo con este verso, ¿cómo nosotros recibimos la redención en nosotros? By the blood of Jesus, A right? través de la sangre de Jesús, ¿verdad? So we hear this thing all the time that, well, salvation, it costs me nothing. There's no cost to salvation, right? Todo el tiempo escuchamos eso de que la salvación no nos cuesta nada, ¿verdad? 1 Corinthians 6:20 says this, "For you were bought with a price, so glorify God in your body." En 1 Corintios 6:20 nos dice, porque habéis sido comprados por precio, glorificad pues a Dios vuestro cuerpo y en vuestro espíritu, los cuales son de Dios. You see, redemption cost you nothing, but it cost Jesus absolutely everything. Podemos mirar de que la redención no nos costó nada a nosotros, pero le costó la vida a Jesús para nosotros. And it wasn't just the death, that's what we think, but here's what happened. See, Jesus came and He took our place, and a man who never knew any sin took on the entire humanity. Every single person that has ever lived or will live took their sin upon Him and died so that the sin would be paid for. Entonces, ¿qué fue lo que pasó? Él vino y tomó el pecado de cada uno de nosotros y él, siendo Él una persona limpia sin pecado, lo tomó de toda la humanidad en el mundo y murió por nosotros. And when He said, "It is finished," guess what He meant? Y cuando Él dijo, esto se ha terminado, ¿qué crees que era lo que significaba? Que trataba de decirnos. That our sin was bought and paid for, and there was no longer that debt. Y que quería decir que nuestro pecado estaba pagado y que no teníamos más deudas sobre el pecado. So how do we receive this redemption? So, ¿cómo recibimos esta redención? We go back to verse 8, which says, according to His grace. Vamos para atrás al versículo 8 y dice, de acuerdo según su gracia. See, here's the deal about redemption. You can't earn redemption because redemption
has already been done when Jesus died on the cross. ¿Qué es lo que quiere decir? Que nosotros no podemos tomar la redención para nosotros mismos o por nuestra propia cuenta, porque eso ya fue dado por Jesús cuando Él vino y murió. And then, guess what? That redemption is offered to us for free. ¿Y qué crees tú? Esa redención fue dada para nosotros gratis. I mean, just in case you thought that it wasn't sealed and delivered, guess what Jesus did 3 days later to make sure that we understood that redemption was done. Que eso fue lo que pasó, confiesa Jesús en su vida. Cree que murió y resucitó y sigue siendo Jesús. Y Él quería que entendiéramos de que esa parte ya había sido terminada. He came back to life. He had victory over sin. Él tuvo victoria sobre el pecado, vino y resucitó. He had victory over death. Él tuvo victoria sobre la muerte. So, this gets us to this place then. So what is required of us in order to receive redemption? ¿Qué es lo que nosotros requerimos para poder obtener la redención de Dios? Okay, this one's going to be really difficult, but I want you to hear me closely. You accept the gift. Va a ser un poco difícil, pero tienes que escuchar bien. Tienes que aceptar el regalo. You see, you simply cry out to God and you say, you know what? I know that Jesus died for me. I know that He was raised from the dead. I know He did that for my sin. And Lord Jesus, I need to accept that gift into my life so I can Lo be hemos redeemed. escuchado muchas veces y hemos sabido de que Jesús vino y murió por nosotros, vino y resucitó al tercer día, pero nosotros tenemos que recibir ese regalo. And what happens at that moment in your life is that you are given the redemption that was already bought and paid for when Jesus died for ¿Qué es you. lo que está pasando en nuestras vidas? De que tú ya has recibido ese regalo que Jesús vino y pagó por nosotros. So the question that I have for you today is, have you made this decision to accept this free gift into your life? Esa es la pregunta que tenemos para ti ahora. ¿Has tratado de recibir ese regalo que Jesús dio para ti? Or are you a person, and let me tell you, you're in good company if this is you, that you think you're good enough or can be good enough to earn the redemption that Jesus gave us? O la pregunta es que a lo mejor piensas de que tú eres demasiado bueno para recibir esa redención o tú lo puedes hacer por tu propio mérito. Because there's a lot of religions out there. There's a lot of religions who say they're Christians, who will tell you that you have to earn your way to get to heaven. Porque hay muchas religiones allá afuera que te dirán de que tú tienes que ganarte ese regalo que Jesús te dio. Let me explain it like this. Déjate explico de esta manera. Okay, go back to January 1998. Vamos a irnos para atrás hasta enero de 1998. The Oklahoma Sooners are playing the Florida State Seminoles in the Orange Bowl, which at that time was considered the national championship game. En aquel tiempo estaba pasando un torneo que era la Oklahoma contra la Florida. Era un torneo que se llamaba Orange Bowl. I'm not a fan of either team. I'm actually rivals with the Sooners, so I didn't really care about the game. But my friends who are huge Sooners fans called me and said, hey, we don't want to buy a ticket for our 4-year-old son, so will you go to Miami, Florida with us and watch him during the game, and we'll pay for everything. Yo no soy un gran fanático de ese tipo de torneos y menos de ninguno de esos equipos, pero el hijo de un amigo jugaba en ese torneo y nos dijo, ¿sabes qué? Te vamos a dar un ticket gratis para que vengas a mirarnos. It was snowing when they asked me that question in Oklahoma, so it took me all of about 2 seconds to say, absolutely, I am with you. Me tomó solamente 2 segundos para decir que no quiero asistir a ese torneo. And so we go and we're hanging out and we're kind of, because of who they are, we're hanging out with all of these former football players and everything from the Oklahoma Sooners. And before you know it, they come to me and they said, hey, would you like to go to the game? Pues podríamos explicarlo así, estábamos todos juntos ahí pasando el tiempo con todos los jugadores de Oklahoma y cuando estábamos ahí todos juntos nos dijeron, vamos al juego. Because they found out that their son was 4 and he could still get into the game for free. So it was going to cost them anything. All they had to do was buy a ticket for me. Porque ellos descubrieron que su niño tenía 4 años y que podía asistir a ese torneo gratuitamente y querían comprar un boleto para mí también. So I'm sitting here thinking, okay, what kind of ticket are they going to get? And am I going to have to sit by myself? And so I'm really not looking forward to going, but I went ahead and said, sure, why not? Y pensé entre mí, no quiero ir porque a lo mejor tengo que sentarme yo solo, tengo que estar en las gradas yo solo, pero bueno, vamos mirando qué pasa. So they buy me this ticket, and we're walking in, and I find out my ticket is at the very top. Like you can look over and see the parking lot behind you because the wall is only about this high above your seat. Y cuando recibí mi ticket me di cuenta de que era un ticket en la última grada, tan alto que podrías voltear para atrás y podrías mirar el parqueadero donde estábamos parqueados desde arriba. But you see, there was something that I didn't know. Pero ¿sabes qué? Había algo que yo no sabía.
my friend who was a quadriplegic is in a wheelchair. Mi amigo, que era una persona especial porque usaba una silla de ruedas, And because I'm with him, y porque yo estaba con él, I got to sit in some of the best seats in the house because he got his own little box for us to all sit in. y si no fuera por él, no me hubiera sentado, me tocó sentarme en un lugar espacioso, con mucha comodidad que tenían para él. You see, he bought the ticket. Puedes mirar, él compró el ticket, I was with him when I redeemed the ticket. yo estaba con él cuando llevaba el ticket, And because I got that, I got extra leg room, I got a cushioned seat, and I got to sit where it was absolutely beautiful. y me tocó suerte porque tuve que sentarme enfrente con mucho espacio en la primera fila donde podía mirar a alguien, no podía mirar, podía Sí. mirar todo el juego completamente cómodo. Left to my own, I would have been sitting up at the very top in the nosebleeds in the middle of a bunch of people that were going, whoa. En vez de estar sentado allá atrás con toda la gente, con muchísima gente gritando nada más, And instead, I got the best seat in the house. yo pensé entre mí, yo tengo el mejor asiento en mi vida. You see, when Jesus redeemed us, when he died on the cross for us, what he did for us is that he made sure that we no longer had the horrible seat. But if we accepted his redemption, guess what? We get the best seat in the house for eternity. Eso es lo que quiere decir que nosotros sabemos de que Jesús vino y nos trajo la redención, pero cuando aceptamos ese regalo, nos sentamos en la mejor asiento de lo que viene siendo la diestra de Dios. And there is absolutely nothing you can do to earn that because Jesus paid the price. He gave his life for yours. Y no hay nada que nosotros podamos hacer al respecto porque Jesús ya vino y pagó su precio para nosotros. And guess what happened? ¿Y qué It goes crees que back pasa? to last week and the will of God. We get adopted into the family of God. Y vamos hacia atrás a la semana pasada, ¿y qué pasa? Nosotros fuimos adoptados en la familia de Dios. But let's look again at what verse 8 says. And it says this, according to the riches of his grace, which he lavished on us. Y nos vamos otra vez al versículo 8, lo que dice, según las riquezas de su gracia que hizo sobreabundar para con nosotros. This word lavished is an absolutely amazing word. Esta palabra es asombrosa. And here's what it is. We think of the word lavished, and I think sometimes this is how we think of it, is that God heaped upon us all of this grace in order to cover us for all of our sins up to the day of our salvation. ¿Por qué significó derramar sobre ti una gran cantidad de gracia para cubrir tu pecado hasta ahora? Esta palabra realmente significa estar en exceso en lo suficiente como para ahorrar o permanecer por encima y por encima de todo. But this word lavished in the original language this is what it actually means. It means to be in excess or enough to spare or remain over and above. Así que, bueno, eso fue lo que leí ahorita, ¿verdad? Me Oh, adelanté. you already read it. Okay, so you're good. So, riches of his grace, which he lavished upon us. Guess what this means? Listen, because this I really, for a lot of Christians, I believe, is going to be the first time you've heard this. And it's this. Meant that in Christ Jesus, not only were we given enough grace for our salvation, but there's enough grace left over so that for the rest of our life, no matter how we live, no matter what happens in our life, his grace is enough. Significa que Cristo Jesús no solo recibimos suficiente gracia para la redención y el perdón, sino que también nos ha dado suficiente gracia para cubrirnos sin importar lo que suceda en el resto de nuestras vidas. And as Christians, we must not only focus on the past grace that happened for us on the cross when Jesus redeemed us, but we need to look forward to the future grace that is in our life to enable us to continue to live our life and to continue to work in us. Because why? Because we are in Christ Jesus. Como cristianos no nos debemos de enfocarnos en la gracia que ya no se nos fue dada en tiempos pasados, sino debemos enfocarnos en lo que viene en el futuro y lo que Él nos ha dado para la vida de la eternidad en Cristo Jesús. And see, what happens is we get into this nasty trap when we start playing this, I'm grateful for what Jesus did, so I'm going to try to pay him back for what he did for me on the cross by being good enough. Y nosotros pensamos y nos mantenemos en una trampa desagradable cuando comenzamos a jugar esto, que estoy agradecido por lo que hizo Jesús y por mi juego, y por lo tanto yo voy a comenzar a pagar todo eso que Él hizo por mí, se lo voy a poder pagar para atrás. You see, God wants us to be grateful. Dios quiere que seamos agradecidos. He wants us to understand the price that was paid for our sins on the cross. Él quiere que entendamos
el precio que se pagó por nuestros pecados en la cruz. But guess what? It was never about you. Pero ¿qué crees? Eso no fue sobre ti. It's never going to be about you. Nunca fue sobre tú. Guys, listen. sobre It was ti. all done by the grace of God so that God and God alone could be glorified. Eso ya fue hecho por la gracia de Dios y solamente por Dios, que solamente Él es el que obtiene la gracia y glorificado en ello, por lo que hizo gratis. And here's what I want us to do. I want us to unpack what this looks like because, guys, our identity is founded upon the grace of Jesus Christ, and our identity continues to be inside that grace. Déjame mostrarte lo que quiero decir. Como esto cambia nuestra identidad de quiénes somos en Cristo Jesús. 1 Corinthians 15:10, Paul says this. He says, "But by the grace of God I am what I am, and His grace towards me was not in vain. On the contrary, I worked harder than any of them, though it was not I, but the grace of God that is with me." Escucha lo que Pablo nos dijo en 1 de Corintios 15:10, pero por la gracia de Dios soy el que soy, y su gracia no ha sido en vano para conmigo. Antes he trabajado más que todos ellos, pero no yo, sino la gracia de Dios conmigo. But by the grace of God I am what I am. Por la gracia de Dios soy lo que yo soy. Look, this statement was not him saying, I didn't do anything, I didn't try hard, I didn't turn from sin. Este versículo no nos dice, oh, yo no hice nada, yo no evité el pecado. It was Paul acknowledging in his life that it was only by the grace of God that he was who he was. That all of the hard work that he did was not by his own power, but by the grace of God that he got to where he was. Porque entendió que todo el trabajo fuerte que había hecho él no era por él, sino por la gracia de Dios que fue hecho todo ese trabajo. Romans 6:14, he goes on and he continues in this idea of grace, and he says, "For sin will have no dominion over you, since you are not under law, but under grace." En Romanos 6:14 nos dice, porque el pecado no se enseñoreará de vosotros, pues no estáis bajo la ley, sino bajo la gracia. You notice here, Paul didn't say, the sin has no rule over me because I tried really hard. Es lo que nos dice, el pecado no nos dominará sobre nosotros, porque yo he trabajado tan duro, He didn't say that this sin doesn't rule over me because I became the perfect Christian. No nos dice tampoco que, oh, el pecado no vendrá a mí porque me convertí en un cristiano perfecto. It says what? Sin doesn't rule over me because I am under grace. Nos dice que el pecado no gobierna sobre mí porque yo estoy sobre la gracia de Dios. Guys, listen to me. There is nothing that God wants back from you because of the grace that He gave you in Jesus Christ. Quiero que entiendas esto. No hay nada que Dios quiera que tú le devuelvas porque Él ya hizo todo esto en el nombre de Jesús. And here's what happens when we fall backwards, when we start doing these things out of a guilt, I want to pay God back. You know what that is? It's called legalism. Cuando nosotros empezamos a hacer todo esto, que queremos pagarle todo lo que Dios nos ha dado, and what ends up happening is we end up saying this thing in our life, and all of us have done it at some point. We say, I want to be good enough, God, for the sacrifice that you made for me. Esa palabra que nosotros queremos darle todo para atrás se llama legalismo. Hago lo que hago porque quiero ser suficientemente bueno por lo que Él sacrificó por Jesús y hizo con Jesús. Here's the news flash I want to give you this morning. Esa es la noticia de última hora que te quiero dar esta mañana. You are never good enough. Nunca podrás, You aren't good enough today. nunca lo vas a hacer And you will never be good enough in the future y nunca lo vas a poder hacer en el futuro for the sacrifice that Jesus made for you on the cross. por el sacrificio que Jesús hizo para ti. It is only by the grace of God that we were able to be redeemed. Pero solo por la gracia de Dios es que nosotros podemos tener la redención. So, here's what happens. So then we get into this place where then you're going to ask me this question. You're going to say, okay, Pastor, so you're telling me that once I receive Jesus, once He comes into my life and saves me, I can live however I want because the grace of God is there for me, right? Bueno, entonces la pregunta surge, a lo mejor vas a decir, pastor, ¿me estás diciendo que está bien seguir pecando después de la salvación por la gracia de Dios? Guess what? Paul was asked the same question, so we're in good company, and it says this in Romans 6:1 and 2. What shall we say then? Are we to continue in sin that grace may abound? By no means. How can we who died to sin still live in it? Pero Paul tenía también la misma pregunta para nosotros, lo que nos dice en Romanos 6:1-2. ¿Qué pues diéremos?
perseveremos en el pecado para que la gracia abunde. En ninguna manera, porque hemos muerto al pecado, como viviremos aún en él. Look, we don't receive the grace of God into our life through redemption in order that by the grace of God we just go out and live however we feel like living. Absolutamente no, la gracia de Dios no continúa en tu vida porque no puedes continuar viviendo de esa manera, como tú desees. But watch this. Watch how our life is transformed as Christians. Pero mira cómo nuestra vida puede ser transformada como cristianos. 2 Corinthians 9:8. And God is able to make all grace abound to you, so that having all sufficiency in all things at all times, you may abound in every good work. Es lo que nos dice en 2 de Corintios 9:8. Y poderoso es Dios para hacer que abunde en vosotros toda gracia, a fin de que, teniendo siempre en todas las cosas todo lo suficiente, abundéis para toda vuestra obra. Good works do not pay back grace. Las buenas obras no pagan esa gracia de Dios. Good works require more grace in our life. Buen trabajo requiere más gracia de Dios en nuestras vidas. You see, here's what Paul is saying. He's saying, look, God is able. He is able to give you all the grace that you need. Remember, when we read the word lavished, it's grace that is left over, that is in excess, so that as that grace continues to work in our life, guess what? We now begin to do good works, not because of us, but because of Him. Dios es capaz de hacer que toda la gracia abunde sobre nosotros. Recuerden que en un día de su salvación, de su redención, tu perdón, la gracia fue prodigida por ti. Dejó la gracia extra en tu vida, nos dejó la gracia extra en nuestras vidas. And do you know why this is so important? ¿Por qué crees que esto es muy importante? Because if it's dependent upon us, guess who gets the glory? Porque depende de nosotros. We do. But whenever it is dependent upon the grace of God, then God alone is glorified. Y eso depende de nosotros. Adivina qué es importante, porque Dios entonces recibe la gloria, no tú. If you don't notice this, Paul talks a lot about it. So 2 Corinthians 4:15, he says this, "For it is all for your sake, so that as grace extends to more and more people, it may increase thanksgiving to the glory of God." En 2 de Corintios 4:15, porque todas estas cosas padecemos por amor a vosotros, para que abundando la gracia por medio de muchos, la acción de gracia sobreabunde para gloria de Dios. You see, here's what happens. Eso es lo que pasa. As grace extends in our life, Como la gracia se extiende en nuestras vidas, then in our worship, there should be more thankfulness and glory given to God. entonces nuestro trabajo y el agradecimiento y la glorificación de Dios debería aumentar también. You see, it's the exact opposite that we think. We think that paying back God is by us trying harder. Y es lo contrario de lo que nosotros pensamos, que si trabajamos más duro le pagamos la gracia de Dios a Él. But it's actually us relying upon the grace of God more is how we give glory to Him. Pero aceptando la gracia de Dios es como damos la glorificación más a Él. So how do we do this in our life? ¿Cómo hacemos esto en nuestra vida? Here's what John Piper says about this topic. He says, the gospel is not a help wanted ad. It's a help available ad. God is not looking for people to work for Him, but people who let Him work mightily in and through them. Eso es lo que nos dice John Piper, es lo que dice él. El evangelio no es un anuncio de búsqueda de ayuda, es un anuncio de ayuda disponible. Dios no está buscando personas que trabajen para Él, sino personas que lo dejen trabajar poderosamente en ellos y a través de Él. God doesn't need you to work for Him. Dios no te necesita que tú trabajes para Él. Listen to me. Escucha. You are who you are because of the grace of God. Tú eres quien eres gracias a la gracia de Dios. And here's the deal. Esto es lo que queremos decir. There's nothing you can do to earn that grace. No hay nada que tú puedas hacer para ganarte esa gracia. And what happens is this. When we pursue this idea of legalism, of being good enough for God, Dios no necesita que tú trabajes para Él. What happens is that we overshadow the grace of God in our life. La gracia de Dios obra en ti, a través de ti, para transformarte en la imagen de Dios. Recuerda que requerirá que diga no a las cosas. God's grace La gracia de Dios will work in you
Va a trabajar en ti, and transform you. en transformarte. But listen to me. He's not going to do that on your trying really, really, really hard. Pero escucha, Él no lo va a hacer cuando tú estés tratando de hacerlos tan fuerte, tan fuerte. Now, that also doesn't mean that it's not going to be hard work. Bueno, eso no quiere decir tampoco que no va a ser un trabajo duro. Remember, what did Paul say? He said, I tried harder than anybody else. Recuerda lo que dijo el apóstol Pablo, yo he tratado más que todos los que están aquí. It doesn't mean that we're going to not turn from sin in our life. Eso no quiere decir que no vamos a vivir en el pecado en nuestras vidas. It doesn't mean that we don't read God's word. Eso no quiere decir que carezca de su conocimiento de Dios. What it means is this, Lo que quiere decir es esto, is that it's not by my power that I'm going to change my life, que no es sobre mi poder que voy a cambiar mi vida, but it's going to be by the power of God which is given to me by His grace. sino que es por el poder de Dios que cambiaré mi vida, que me ha dado por medio de su gracia. Verse 8 through 10 finishes this up, and it gives us kind of a foreshadowing to what's going to happen. En el versículo 8 al 10 es lo que nos va a decir más o menos lo que va a pasar. And it says this, in all wisdom and insight, making known to us the mystery of His will, according to His purpose, which He set forth in Christ as a plan for the fullness of time, to unite all things in Him, things in heaven and things on earth. En toda sabiduría e inteligencia, dándonos a conocer el misterio de su voluntad según su beneplácito, el cual se había propuesto en sí mismo, de reunir todas las cosas en Cristo, en la dispensación de su cumplimiento de los tiempos, así como las que están en los cielos como las que están en la tierra. So Jesus has redeemed us. He has forgiven us. And guess what we also get when that happens? Jesús ya nos dio la redención y ya nos dio la gracia. ¿Y qué crees que es lo que pasa en nuestras vidas? The mystery of God's will is given to us by His wisdom and insight. El misterio de su voluntad se nos revela hacia nosotros. And guess who's at the center of God's will? ¿Se ve bien? Guess who's at the center of God's will? Sí, ¿quién crees que está dentro de en el centro? En el There we centro. It's Jesus. Es Jesús. Jesus is and will always be at the center of God's will. Jesús siempre será el centro de la historia de la redención de Dios. And here's what happens is as the central figure of God's redemption story, we know that one day He's going to come back. Porque lo sabemos que en las Escrituras que Jesús es el centro de la redención de Dios. Él regresará. And at that point in time, He is going to make all things right. Y para ese tiempo Él va a hacer todas las cosas correctas. And He's going to unite heaven and earth and all of creation under His authority and power. Y va a juntar lo que viene siendo el cielo y la tierra hacia su propia autoridad. And guess what? Those who have been redeemed by Jesus, who have accepted that gift, get to live in that perfect creation for the rest of eternity. ¿Y qué crees que es lo que va a pasar? Que esas personas que recibieron el regalo gratuito de Jesús, de la redención y la gracia, van a vivir por la eternidad junto con Él. Does that give you hope? ¿Eso te da esperanza? Okay, it does me, but guess what it also does? It reminds me that still in this moment, in this day, I still struggle with sin, and I still need the grace of God. Y eso es lo que me recuerda a mí, que en este momento, en mi vida actual, yo no me puedo ir del pecado y que necesito la gracia de Dios en mi vida. I'm not yet living in that perfect creation, and as long as I'm here on earth, I am still going to struggle and need the grace of God to help me out. No vivimos en una vida perfecta fuera del pecado, y mientras sigamos viviendo aquí en la tierra, vamos a necesitar de la gracia de Dios. So the band's going to come up and we're going to sing some songs together. La banda va a venir aquí y vamos a cantar unas canciones juntos. And here's the deal, whether you've never been redeemed, maybe you aren't, maybe today you have realized you have never been redeemed by Jesus and you are not in the family of God. Y a lo mejor nunca has obtenido la redención de Jesús o has sido adoptado por la familia de Dios. Guess what? You can't get there without the grace of God. Pero ¿qué piensas? ¿Necesitas la gracia? ¿Se encuentra en Cristo Jesús? Or maybe you're on the other end and you'd say, Pastor, I've been walking with Jesus for 70, for 80 years. O tal vez estás del otro lado donde dices, Pastor, he estado caminando junto con la gracia de Dios por los últimos 80 años. Guess what you still need today? ¿Qué crees que es lo que necesitas hoy en día? The grace of God. La gracia de Dios. Guys, we cannot continue to live our life the way that God wants us to live our life without His grace. No podemos continuar viviendo nuestra vida
de la manera que la estamos viviendo si no hemos aceptado la gracia de Dios en nuestras vidas? Because why? There is nothing you can do to earn redemption. Porque no hay nada que tú puedas hacer para ganarte la redención. But guess what? There is also nothing you can do to pay back the redemption that was done for you on the cross. Pero tampoco hay nada que puedas hacer para pagar, para darla para atrás la redención que ya fue dada a ti. Because it's all about grace. Porque todo está enfocado en la gracia de Dios. Guys, if I can tell you one thing today, it's this. Stop trying to earn God's grace. Lo que te quiero decir que tú debes de dejar de estar intentando ganarte la gracia de Dios. Stop beating yourself up. Deja de estarte lastimando tú mismo. Stop feeling like you are inferior, that you aren't good enough for God's love. Deja de sentirte inferior o que eres demasiado bueno por la gracia de Dios. Because what we know is true is this, is that when Jesus redeemed us, when He forgave us, He didn't just simply do it so that we were good for eternity, but He did it so that His grace could be in our life and could love us over and over and over and over as it transforms us into who God wants us to be. Porque cuando Jesús vino y murió en la cruz, no lo hizo nada más para que tú tuvieras una vida de eternidad, sino para que mantuvieras esa gracia en toda tu vida, una y otra vez, una y otra vez. And as a recovering perfectionist who tries really, really hard to earn that love, and I have since September 21st, 1991, I can tell you this: you will only make it worse for you, because God's grace is more than enough. Y como lo que pasó en ese acontecimiento de 1991, no lo podemos hacer solo, porque la gracia de Dios es más grande que todo lo que nosotros podemos hacer. Let's pray. Oremos. Today, if you have not been adopted into the family of God, you don't know Jesus as your Redeemer. You may know Him as a good person, as God, but you don't know Him as your Redeemer. Then I would pray right where you're at. You would cry out to God and say, I need you to redeem me. Si tú eres una persona que no has aceptado la gracia de Dios o no lo has aceptado en tu corazón, yo te digo ahora, oremos juntos para que pueda pasar eso, para que tú tengas la gracia de Dios. Join the family of God today. Conviértete en uno de nosotros. God's waiting. He's waiting to adopt you, but you have to cry out and say, I want it. Dios te está esperando, pero solamente quiere que lo aceptes en tu corazón. If you know Jesus, Si tú conoces a Jesús, but you're trying really hard to be a good person, pero estás tratando muy duro de ser esa gran persona, where you're at, just tell God that you're ready to stop trying. en donde tú estás, dile a Dios personalmente que ya no lo vas a tratar de ser. And allow His grace to begin to transform your life day by day. Y deja que la gracia de Él transforme tu vida día tras día. God, we thank you for your grace. Te damos las gracias, Dios mío. We thank you that Jesus came, and He didn't come just to die, but He came to raise again, and He came to pour His grace upon our lives so that we could be redeemed and forgiven for eternity. Que te damos las gracias no solo porque Jesús vino y murió por nosotros en el tercer día resucitó, sino porque Él trajo la gracia y la redención junto con Él. Thank you that whenever there was something that I could never do for myself, Gracias por todas esas cosas que a lo mejor no he sido capaz de hacerlas yo solo, you, out of the goodness of your heart and your love for me, you sent Jesus to die for me. pero tú que tienes un corazón de amor y de tranquilidad, que has mandado a Jesús para morir por mí And to take my place. y que tomara mi lugar. God, be with us now. Dios mío, May our- encuéntrate aquí entre nosotros. Songs of worship and our words of prayer be a sweet sound to your ears as we worship you. In your name.